Tuini ah caan ṭha, caan sunglawi in pe saltu kan Pathian a hming thangṭhat in um ko seh. Tuini kan hlawm awk ding ih, ka thlacamnak cu ziang ha a si ti le thluasuah famkim umnak ti a si ding. Ca Thianghlim kan siar ta pei. Rom bung 10 cang 9. Cuticun na kaa in Bawi Jesuh cu na phuang ih anih cu Pathian in thihnak ihsin a thoter ti na thinlung in na zum asile rundam na si ding. Anih cu thihnak ihsin a thoter ti na thinlung in na zum asile rundam na si ding. Efesa kan siar bet ding. Bung 1 cang 22 ihsin cang 23. Cun thil ziangkim a ke hnuai ah a ret ih amah cu ziangkim tlunah lu si dingin kawhhran hnenah a pe. Kawhhran cu ziangkim kha thil ziangkim thawi a khattertu ih famkimnak a mai taksa a si. A thu kan siarmi kan zate hrangah Pathian a thar in thluasuahnak in peksak seh. Amen. Le tuihsun ni ah, amah Pathian ruangah kan nung kan dam kan cangvai ih tuini tiang kan nung kan dam thei, kan cangvai thei hi amah Pathian ih zaangfahnak rori a si ih curuangah amah Pathian thangṭhat lo ding cun, amah Pathian hnen ih lungawi thusim lo ding cun zianghman nang le kei in ṭuanvo dang kan nei lo. Lungawi thusim rero ding kan si. Ih tuihsun ni ih, kan ruahkhawm ding ka duhmi kha thluasuah famkim umnak ti a si. Rom kan siarmi ah khan ziang kan hmu ti len thihnak ihsin a thoter timi kha kan thinlung ngaingai kan zum asile rundam kan si. Rundam kan timi kha, tiva ih tla mi cu kan rundam tikah, kan va runsuah tikah tiva ihsin tiva kap ah kan ret ṭheu. Ih innpi a kang ih, mi tat pawl in innkang sung ih minung ummi cu an va runsuah tikah ziang a cang ti le kha inn sung ihsin inn lengah an rundam. Tuihsun ni ah Khrih in in rundam kan ti tikah khuinak ihsin in rundam ih khuinak in ret timi kha kan fiang ding a thupi nasa. Zumtu ti aw si, Khrih cu, sual ihsin in rundamtu ah thinlung ngaingai ih rinsan ih zum ih rundam kumkhua nunnak co mi tampi kan um nain khuinak ihsin khuinak in rundam ih in ret timi kha, theifiang deuh lo tuihsun ni ah kan rak um pang thei. Ih cumi kha kan theihfiang ding kha a thupi nasa a si. Ih Jesuh Khrih cun nang le kei hell ihsin in rundam a si lo. Ziangah tuihsun ni ah hell kan tla hrih lo. Hell kan tla hrih lo ih hell ihsi cun rundam kan ṭul lo. Asinain hell tla ding kan si tikah hell tla ding kha in rundam sawn a si. Ih leilung tlun sual ih a pilmi, Satan ih a tihbum ih Satan kulh sung ih ummi nang le kei sual ih khat kha kan sual hmuahhmuah cu phur in in rundam ih amah in kan thih ai thi in luatnak famkim in pe ih a thi ih a tho sal ih nang le kei cu cuih leitlun sual ihsin in rundam ih khuinak in ret. Tiva ih tla cu tiva kap ah a ret. Mei innsungpi meikang lak ih um cu inn kang lomi a lengah an ret. Nang le kei kha Jesuh Khrih in tuihsun ni ah kan nunnak a la cih lo ih, in thihtir cih lo ih, van ah in ret cih si hrih lo ih, khuinak in ret timi kha tuihsun ni ah fiangtein kan theih ding hi a thupi nasa. Ih, Efesa kan siarmi ah khan cuih thil ziangkim a ke hnuai ah a ret ih amah cu ziangkim tlunah lu si dingin kawhhran hnenah a pe a ti. Ih kawhhran cu ziangkim kha thil ziangkim thawi a khattertu ih famkimnak a mai taksa a si a ti. Cuih zumtu pawl hmuahhmuah pawlkom taksa cu Khrih ih taksa a si ih cuih pawlkom ahcun nang le kei tuihsun ni ah in rundam a si. Sual leitlun sual ihsin in rundam ih cuih Khrih ih taksa, amah zumtu pawl pawlkom kawhhran timi ah khan in ret. Amah zumtu pawl pawlkomnak kawhhran cu Khrih ih taksa cu a si ih amah cu lu ah pek a si a ti. Taksa cu zumtu pawl pawlkom kha a si. Lu cu Khrih a si. Curuangah tuihsun ni ah nang le kei kan duh zetmi thluasuah, lei thluasuah, thlarau lam thluasuah, thluasuah famkim kan duh zetmi hi khuinak a um ti ahcun Khrih ih taksa khan a um. A famkimmi thluasuah cu Khrih ih taksa khan a um. Asinain nang le kei cu Ca Thianghlim Johan bung 15 kan zoh asile a ṭekmi pawl kan si ti kan hmu. A ṭekmi pawl kan si. Ih a ṭekmi cu ziang a si ti le tuihsun ni ah hi kan kut pawl, kan mit pawl, kan hna pawl tla, kan ke pawl tla si pei cu. Khami pawl a von um khawm tikah cun taksa a um ih, khai a ṭek pawl kha taksa ihsin vitamin ṭha ṭha an co ṭheu. Tuihsun ni ah Khrih in leitlun sual ihsin in rundam tikah taksa, amai taksa si dingin tuihsun ni ah in ret ih, amai taksa cun in ret ih, kannih cu a ṭek kan si ih, in zirh tum dan a si lo. Mah tein thla kan cam, mah tein thlacam tam le mah te ih Pathian dawr tamtu, Pathian bia tamtu kha khuinak an ra ti ahcun pawlkom Khrih taksa a simi kawhhran ah khan, pawlkom ah khan an ra tel. Hi kut cu tuihsun ni ah nang le kei cu a ṭek kan si ih kan kut hi kan tan ding, kan tan ding ih kan ret ding ih a rei hlanah a thi, a thu ṭheh ding, a rimsia ding ih kan phum lo le hlapi ah kan hlon ding. Ziang ruangah? Amah tein a um, amah tein a um thei lo, um a tum ih um thei lo. Hi taksa kha a ra zom a ṭul. Hi taksa thawn pehzomnak neih ṭul. Kan lu cu Khrih si, Khrih ihsin Khrih hriak thuh kan timi kha Baibal kan zoh asile, khuinak kan hmu ti le, hriak an thuh tikah, an pum in, an taksa in, an ke in, an kut in si dah lo, an lu in khai hriak kha an thuh ṭheu. Cutikah an lu ihsin a ra ih a zate khan tuihsun ni ah nang le kei Pathian ih thluasuah famkim kan co nak ding cu kan lu Khrih ihsin a rami kha si. Kan lu Khrih ihsin a rami kha si. A thupi ngaingai. Curuangah Pathian thluasuah kan ti tikah leitlun ih thluasuah kan timi pawl hi cu mitthli ṭahnak a tel ih Pathian ih in pekmi thluasuah cun mitthli ṭahnak a tel dah lo ti Ca Thianghlim ah kan hmu. Cuih thluasuah famkim thluasuah ṭha cu khuinak in kan co ding ti ahcun Khrih ihsin lawng a ra ih Khrih ihsin a ra ih hi taksa ah, taksa ihsin kannih a ṭek pawl hnenah, kawhhran zumtu pawl pawlkomnak hmun ih kan tel a si ahcun, khai zumtu pawl pawlkomnak ahcun tui kan sim ṭheu bangin ziang a si ti le hi kut cu kawngsang in rak keu thei, sihte in rak keu thei, a hling in a sun thei, khakha dam ding cun amah tein a tuah thei lo. Hi kut in kawngsang kha a dawi ding. Asilole hling a tangmi kha a ṭhim a lak ding ih hi lam kut in a coih suak ding ih a natnak kha a damter thei, a bawm ding. Ziang ruangah taksa a um ih taksa ih a ṭekmi pawl pakhat le pakhat kha kan ṭangkainak, kan ṭulnak, kanmah le ciar kha a bang aw lo. Pathian in retnak kha bang aw lo. Ziang ruangah taksa zumtu pawl pawlkom awknak thawn kan zom awk ruangah khan a si. Tuihsun ni ah pawlkomnak kawhhran ih kan tel a si ahcun, kan zom aw a si ahcun, nang le kei kan buainak harsatnak pawl kha, aw, Pathian in cuih a natnak cu ziangtin a dam? Ka in a eimi vitamin ṭha khan nikhat hnu nikhat a dam mai. Asinain amah tein um sehla a dam rel lo, a siat deuhdeuh ding. A siat dingah a thu hman thu ṭheh ding. Mahte ih um tum ringring. Mahte timi kha tuihsun ni ah mah lawng ih Pathian biak a ṭha zet, Baibal siar a ṭha zet. Asinain a ringring cu si lo. Khrih ih taksa a simi kawhhran ah zumtu pawl pawlkom awknak thawn zom awknak kan neih ding kha a thupi nasa tuihsun ni ah. Ziang ruangah? Hi taksa cu a zom awk ruangah ziang a cang? Ka kut cu ka taksa thawi a zom awk ruangah ka eimi vitamin ṭha ṭha kha hinah a ra. Hi lamah a bal asile, ziangmaw a kai asile, site maw, ziangmaw an ra asile, hi lam kut in a tifai mai. Nang le kei kha Khrih ih taksa kawhhran ih kan um asile, kan duh, kan ṭulmi kha pakhat le pakhat bawm awknak in, pakhat le pakhat ṭanpi awknak in tuihsun ni ah khai harsatnak pawl kha Khrih thawngin kan fehlan thei ding a si. Curuangah Khrih hnen ihsin lawng a ra. Thluasuah famkim kan timi kha taksa, Khrih ih taksa a um ih, cucu Khrih hnen lawng a ra. Curuangah Ca Thianghlim ah ziang kan hmu tile Khrih in, "Kei cu lamzin ka si," a ti. Vancung fehnak lamzin lawng si loin thluasuah famkim kan conak ding lamzin khal Khrih lawng a um. Lenglam ah a um lo. Khrih taksa ah lawng a um. Khrih taksa thawn kan zom awk tikah hi kut cu taksa thawn a zom awk ruangah a mawi. A sinak ding thisen a ra ih a ṭulmi vitamin pawl thawn amah tawkin a mawi mai. Asinain ka duh lo tiin tan in amah ten um asile cu mawi si loin a siat ṭheh ding. Nang le kei kha Khrih ih taksa a simi a ti. Kawhhran cu ziangkim kha thil ziangkim thawi a khattertu ih famkimnak a mai taksa a si ti. Kawhhran kha famkimnak a mai taksa, Khrih taksa a si a ti. Cutikah Khrih taksa kawhhran zumtu pawl kan fellowship, kan pawlkom a si ahcun kan lu kha Khrih a si cih. Kan pawlkom kha a taksa a si cih. Cuih taksa thawn zom awk kha tuihsun ni ah a thupi nasa. Khrih in in retnak cu si. Ziang ruangah rundam kan si van ah in ret cih lo ih, cuih pawlkom timi a taksa in ret ih, ziang ruangah amah lu ihsin thluasuah tampi, amai in pek dingmi thluasuah tampi kan co ih, hi lei ah Khrih eng langtertu dingah kan si. Tuihsun ni ah Khrih cu in rundam ih a thi. Khrih ih thih hlanah amah rori in a feh suak ih amah taksa rori in Thuthang ṭha a sim. Tuihsun ni ah Khrih a thih ih a thawhsal hnu ahcun amah rori a taksa si loin nang le kei zumtu kan hnenah a um ih, nang le kei zumtu pahnih pathum kawhhran kan pawlkom awknak khan amai hmuihmel, amai sunlawihnak, amai ropit zia kha hi lei ah hin langter dingah nang le kei hi kan nunnak tuihsun ni tiang in retsan a si, in nuntirsan a si. Curuangah khuinak kan um, rundam kan si tikah khuinak kan um ti ahcun leitlun sual ihsin in rundam ih amai taksa ah, cuih a taksa ih a lu cu amah a si tikah kei ka lu cu, kei ka hmin cu Boni a si. Boni cu ka taksa a si cih, Boni taksa a si cih. Boni lu, Boni taksa. Khrih cu kan lu a si tikah zumtu pawl pawlkom cu Khrih taksa a si cih. Cun nang le kei tuihsun ni ah Khrih hnen ihsin lawng thluasuah famkim conak a um ih, Khrih ih taksa ah lawng cuih kan co ding thluasuah cu um. Lenglam ah um lo, lenglam ah um lo ti kha tuihsun ni ah kan zatein kan theih dingah ka duh nasa. Curuangah Pathian in nang le kei in rundam ih van ih in seng lohli lo, van ih in ret lohli lonak san cu amai taksa ah, cuih amai taksa hmangin hi lei ah amai hmelmawi, amai eng langter dingah tuihsun ni ah in duh ih, thluasuah famkim, amah Khrih ruangih kan co dingmi tampi thluasuah famkim cu a taksa ihsin kan co dingah tuihsun ni ah a duh a si. Hi taksa ihsin rami vitamin cu a ṭek pawl in, ke kut pawl, hna pawl, mit a phunphun a ṭek pawl in an co ṭheh a si. Nang le kei khal cuih Khrih hnen ihsin a luangmi, a rami thluasuah famkim cotu dingah tuihsun ni ah Pathian in a kawhmi, a hrilmi kan si. Curuangah Thluasuah famkim cu khuiah a um ti le Khrih ih taksa kawhhran zumtu pawl pawlkom kawhhran ah khan a um a si. Cuih kawhhran ihsin lawnglawng kawhhran thawn, taksa thawn an zom awk ruangah a balmi cu tifai thei lehlam in a tifai. Na harsatnak kha huikian in a um ding. Na buainak kha lehlam lehlam bawm awk tonnak in felfai tein a um mai ding. Curuangah zumtu pawl pawlkom kawhhran thawn zom aw ding kan si. Mahte lawng ih um khuasa ding kan si lo ti kha tuihsun ni ah kan sim thei tawk sehla kan zate hrangah Pathian a thar in thluasuahnak in peksak seh. Amen.